Aro ago jeda, jeda mora ei punyoan tumi bege peda. Dhormo hoda hobar agedi bondona gorong sei Mohakarunik Tothagoto Orhot Sommok Sombuddhore, bondona janang porinirban oye porom pujjo Orhot Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere, uposthit bhikkhu songho, upasok upasika lok, tomar bekkunor suk ok, mongol ok, unnoti sribiddhi ok, sokol prokar rog bedi apod bipod kada jok, hono ek jonom nirban labor hetu ok, ei ashirbad gorongor. Bhogoban Buddho baji thaode birat dhoni manuj ikko. Se somoy dhoni manuchchunore raja une dagi dugoi sreshti pod didak. Se sreshti podtan raja no ole abar no pedak. Rajattun dagi dugoi se podobiyan raja uniyo tarare didak. Jattun dhon bej thedok. Ene bade sreshti hole no paribo aro. Raja idiye se podobiyan tare de puribo. Ei se sreshtibo te Bhogoban Buddho promukho bhikkhu songhore gorot pang gocche. Pang gurinei dole dale bhikkhu songho ene Bhogoban Buddho ason grohon gocche. Dega jelo de te nijo ade bhikkhu songhore poribeson gora dojje. Mane kichu kichu jagat dega jai de nijo ade poribeson goron, ar kichu kichu jagat dega jai de poro ade poribeson goron. Te eto ekko dhoni manuj, sreshti manuj, raja poredi te ekmatro dhon sompottir malik, se rejjor moddhe. Te se manuccho nijo ade hidi bhikkhu songhore hawa dawa, dena, appayon gorana, bekkani te gorotte. Othocho sagor bagor elak. Tobu hintu sagor bagorore te no der. Ikke proshno ejette, karonan hi? Nije ade poribeson gorana ebong manjor dara goranar moddhe tophattan olode tor je kayik kormobo, sibe tui no potte. Heyedi je punyoan oi, se punyoan tui no potte. Mui di to judi ba order dor, mui di idi iyen do, uban do, hua jai. Sekke hoide mantro mui di punyo. Kintu tui jekke nijo ade duribi, iyen di dibe, uban di dibe, Buddhore, bhikkhu songhore, promukhore, sekke tor adeyo hintu punyo srotto somelli. Heyediyo somer, arok dige mui diyo somer. Te se sreshtibo hintu ekdige muan lara, iyan ano, uban ano, iyan do, uban do, nijo ade opor dige poribeson gore. Manosik bhabe do tar ageyo age prostuti an. Tahole ikko manjor jekke tinno srot hulo jabo punyo srot, obosso punyo an bej obo. Ta ikko manjor jodi bana dibe srot hula jai, obosso tattun hom obo. Aro ikko manjor jodi bana ekkan srot thai, tar aro hom obo. Te ei je srestibore mui selunge, te tinan srotodi hide punyoan loye. Bujoj? Te gorot anile mui honge hi, tumi sohoste poribeson goro. Thik age, bajji manuj guribak, tara bak, tara guribak. Tomar te punyoano aji no jok. Onek jagat jiyong mui dekkong, mane goro manuchun bada no pan. Iyen ja bastob. Goro manuchunore no degong, mane se poribesonot, bhikkhu songhore appayenot. Kintu bare manuchun bekkani tara golon. Bujoj? Tahole goro manuchun punyo no ote no? O. Mane te jiyen lobar moto joggotan, te aro aratte. Se jinissan. Te se somoy Buddho somoykalin dayokko, sroddhaban, srestibor, ta pore Buddhor lage hoj pai, gom pai, bhikkhu songho loi sroddha geni te se sombonde susikkito oye. Te sitte tino hitteni punyoan loi peleye. Boh, sobe. Te besi to hoyekko family moddhe dega jai de tara ekkore nijo ade. Tara nejebak, bhante ekkore bhat di dibak, tara asamede, e punyor phole mor iyen ok, uban ok, siyen ekka hoda degong. Ekkan nijo ade poribeson goron, degong hono noi iyet. Mane siyen ekkan tar hub hi hobo bhalo dik siyeni. Dole ador appayon gorbare jodi jek gori gorle tumi siyo, gorbai tomare hi hobakkoi? Pholona gorot jekke jiyong, oh, emon lubiyo tobago. Te tui jodi mone goro gori tuni deye, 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 deye ole, te hi hobakkoi? E, siyen ekkan dega polo ni. Te ei je bebohar jinissan lagede, tomar ei beboharanot lagibo de. Gorba ele tumi poro ade poribeson guri no gorana. Gorba ecchon tumi nijo ade habo dabo. Te bhikkhu songho icchon, tumi nijo ade poribeson goro, nijo ade tumi porishroman goro. Karon iyen do nitto noi. Nitto, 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 nitto gora oi ecche no gorong mui. Ecche tarare dong, se hoda. Hoto iyan 6 maj, bojore te ekbar guri eje. Tade siyan jodi tomar ekkana achara oi, te ekka puripunno no oi diya. O, mui onge, golle gorana puripunno. Hap noi. O, dekke noi. Ta puripunno, punnota lab gorok. Te se sreshtibo jekkene Buddho Purnima Bhikkhu Songhore haddo bojjo dider, thik se muhurte Raja Prosenjitottun hiju tengar dorkar oye. Mane rajayo maje maje iye poronne sang, obab poronne. Ui, sreshti uno hudu jebanne. Bo, bo. Tenga lagodon, udor. Changma hoda udor hoda diba diye de. Mane ja srestire hobo ja ekkana moi dui ejon, mor orthor proyojon oye. Dhonor proyojon oye. Te se muhurte Bhikkhu Songhore haddo bojjo dider. Ta hotte ja, manob, hotte tui ja, mui ikke punyo dhon gerangor. Mui hakke el. Ikke mui punyo dhon gerangor. Mui hakke em, hogo ja. Te rajare jeinei se hoda hoye, te nage punyo dhon garar, te hakke se dhonan gare puri puroi, te toi dui ebo. Dhon, hi dhon hoide te? Punyo dhon. Ei dhonanor moddhe hi? Surokkito, ojeyo, onugami. Punyo dhonore hi hoide? Surokkito, ojeyo, onugami. Punyo dhonor opor nam. Ei bajjik dhonani surokkito noi, ojeyo noi, onugami noi. Tumi jiyeni loi ago, ghor bari, jaga jobin, poije poije, tenga ja age, ini hintu surokkito noi, ini ojeyo noi, ini onugami noi. Te hotte punyo nidhi ba punyo dhonano surokkito, ojeyo, onugami. Ikke surokkito sobdo ekka bekke gorana dorkar. Surokkito sobdo bolte jiyeno je jagat tui thoyoj, se jaganottun agune, paniye, rajai, sure, sutru hono jone loi no paron. Mane etto dole thoyede se jinissan. Surokkito, mane jare hoye. Bujoj? Ei dhonan bile agune nibo na, paniye nibo na, rajai nibo na, sure nibo na, tomare honno biye manye nijebak? Na. Iyen hoide surokkito. Ei ghoran rajai ni pare. Ei ghor agune ni pare. Ei ghor paniye ni pare. Bipod age iyenor. Iyeni hintu surokkito noi. Koti tenga rajai ni paron, sorkare ni paron, agune ni paron, pani ni paron, sure ni paron. Dhono surokkito noi siyeniyo. Tole surokkito ortho bujila do. Jiyan hono jonor darai khotigrosto noi. Ekmatro tor hamot lagiboi. Jekka dora tor lager. Ene surokkito. Ago dinot manuchchune hudu thonne gari dhonani madi bidire. Jekke bank balance no elo. Bobissote bipod ele ei bipodtanot mukto obatte ei dhonan madit gari thon. Hintu dega jiye de onek somoy se jagan puri pelandoi. Hubot toyong, hubot toyong bule sung no pang. Ek. Ditiyo jinis jokkoni horon goron. Nakkune nejandoi. Bujoj? Ta pore do onek somoy honno biye manje suk pene siyen neje parondoi. Siyeno hotte prokrito surokkito noi. Siyeniyo surokkito noi. Ojeyo ortho jiyen hono jone hari loi no paro. Bujoj? Iyeni do hari loi pare de no. Te punyo dhonan hari loye nei. Ojeyo, jar hono dara joy gora noi, keu joy guri no paron, hari loi no paron. Ojeyo, onugami, jiyen sabadok guri loge loge jai, siyen hoide onugami. Ei sababo jemon ama loge loge jai de no. Keu ei sababore pele no jan, jinni jeda chan ne jan. Ei punyo namok dhonan, punyo dhonan, Buddho hoide ekmatro onugami dhon. Tui jeda theleyo, tui jidu jeda sat jebo, muri geleyo, tor pune pune jebo. Ta huban bej gom hode. Huban bej gom. Iyan gom eo. Sade tumi loge guriyo ni no paro iyeni. Siyeni manjeyo joy guri lon. Aro surokkitoyo noi. Se dhonani hamebatte hoto porishrom gotor, hoto pap goror, hoto hi goror. Jini surokkito, ojeyo, onugami. Siyenette hi bey goror? Se dhon hamebatte hi diye? Manjor bey guri no paron. Bujoj? Ei dhonanitte hi diye? Manuj uju biyai, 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 biyai. Bhog bilas, bhog bilas, bhog bilas. Othocho siyeni hono mori gele no jaiyo. Gyani bekti ole ta sinte goronne, jeni mui ei jonom noi, poro jonme jonmantore mor sohai obo. Mui se sompotti hamemme. Tara se sompotti hamebade jeni jibon porjonto duon. Baba. Se sompotti hamebade tara ongo pottongo dan guribak, jibon porjonto dan guribak. Tuo tara se punyo joma guribak. Ei bodhisotto on senikke de. Paromi, upoparomi, poromatto paromi hitti gojjon de. Dan paromi, dan upoparomi, dan poromatto paromi. Iyan hoide dan paromi tomar. Ei bostu dan gorotte ini hoide, iyan dan paromi. Ghor dan, bile Buddho murti dan, sibor dan, bhat dan, ja kichu dan goror, iyan hoide dan paromi. Dan upoparomi hokke obo? Ei danan gotto dinei je mor sorirottun jodi hono ekkan ongo lagede oi, puo guri. Siyan hoide upoparomi. Sabe. Poromatto paromi are hoi? Ei danan guribatte jodi mor jibon debora de oi, jibon oi dim. Baba. Ei se hoide poromatto paromi. Ei poromatto paromi puron guribar lai siyan hoide sommok sombuddho hoide no nodi. Sitte sommok sombuddho jete oi no paro. Je manuccho 10 tenga thik guri no pare, se manuccho jibone ne thik guribo. E? Je manuccho 50 tenga thik guri no pare, se manuccho ongo hene thik guribo. E? Hade poromatto paromi purno goron jigun, sommok sombuddho paromi ekmatro sigun. Ar jara upoparomi purno guribakkoi, mane ongo pottongo dan dinei ole oi siyan dan gurim boi hobo tare. Rokto dinei ole dim, to siyan danan gurim boi. Sigune bhobo songsaro jonmele pocchego Buddho porjonto hondoi. Ar bana jara dan paromi purno guribak, tara orohot porjonto obo paribak hintu. Mane ei punyo darai hintu orohot porjonto jei paribak. Hintu upoparomi jodi gorode oi, pocchego Buddho porjonto obagoi. Ar jodi poromatto paromi purno guri parode, sommok sombuddho porjonto obo paribakkoi. Sohoj noi. Ei danani gotte hebe jai. Ei, tara bajet 50 tenga dole dilame. Te hokke te ongo pottongo dan guribo goi. Hokke te jibon dan guribo ho. Hade iyeni je besi guri pare, te toto ojolot jaide. Buddho jete oi no paron. Pocchego Buddho jete oi no paron. Porom pujjo Bonobhante orohot hoibe oyon de. Bangladeshor moddhe 17-18 koti manjor moddhe porom purush, uttom purush, sreshto purush te. Hade te siyeni guri ecche de. Te gocche se jomani te heye didi. Tumi no goro, ami no guri, te ami ta dokke oi no pari. Jar jiddur shokti bujoi, te toto mukti oi di. Ago kalor shokti, bortomano prochesta. Pele male, jodi gom guru pai, te jadi madi songsar dukkan sari jai. Deha jai otidor punyoan o dega no jeye. Otidor punyoan no degir. Hintu bortoman da ama adot. Bana otidor punyo loiyo bana tumi nirbhorshil guri thei no pariba. Otidor 50, bortomanor 50. 50-50 ekka 100 jog oi, manjor jibono juru juru udi jandoi. Bana otit, otit to thei no pariba. Bortomane tui hi guribe? Siyen to jibonan bortomanot tui gure di paribi. Bortomane tui gure di paribe jibonan tui. Tui bortomane dole suli ja. Tor se jibonan morbo guri di paribe tui. Bana otiti hi age, ja otiti age obo, ei aja guri thaj, tole jibonan naj. Bujoi? Haje otittan mui no degongor, hintu mui goman no them. Jodi otitor gomo thei thai di oi, tole ei gome, ei gome jog obo mor. Jekke u gom noi, ei gom jog obo, dobol gom no onne. Jekke obo dobol gom, mone hocche no obo tor hom. Eh? Bekkani bej bej noi bole. Te sitte ei je punyoani mui siyonge, manjore honodin no togai. Beye beye toga togi odon. Mui sange so, babe pude toga togi odon. Nege muge toga togi or. Adonne adonne toga togi or tumi so. Kintu ei punyottun e jabot keu toga no han. Mui ebbe bichchoi goronge punyo golle uju phol. Ha, hintu monan lagede de. Bana golleyo noi. Monanottun gobir sroddha, bicchej gurinei je dan gora jai, se danor phol jadi madi phol pai. Hintu bicchej gorong no gorong, mone hong no hong, sroddha durbol guri dan gorleyo danor pholano sikke oide. Bujoj? Te tomattun hoda ekke monan hondokke mon loi goror. Tomar sroddha huddur? Sroddha jodi gobir oi, bhante hoide gobir panit jahaj choli pare. Bujoj? Olpo panit jahaj choli no pare. Haje jar sroddha joto gobir, tar totoi punyo sotto bij boi jabo. Bor bor hamani tai udibo de. He. To jekkene tin ser atte bana pani, tui hene gaj salebe hobi? Sombhob noi o. Ei sroddha jodi durbol oi, sroddha jodi hom oi, se jagat punyo hidi? Ei, joto sroddha bej obo, toto punyoan bej obo. Haje sroddha joto durbol oi dibo, punyoan toto oi durbol oi dibo. Haje ei je sroddha sompotti ekkan durlob. Iyen jattun tattun noi. Iyen jar oi, hub bhagyoban bhagyoboti. Ei mile morottun. Iyen hub durlob, sroddha sompotti durlob. Mone ragiyo. Tar pore sodhormo srobon durlob. Buddhor utpotti durlob. Bujoj? Manob jonom durlob. Iyeni sohoje lab gora no jai hine tare hoide durlob. Ja sohoje lab gora jai na, tare hoide durlob. Iyen hub kothin. Buddhor utpotti lab pan ami lab no pide noi. Sohoje, othocho ama agedi jiun ei elak sekkene tara peyon. Te tumi ami hudu mojje oi? Changma hoda? E? Ei je sodhormo suni potte tumi je 18 koti manujor moddhe tumi onyotomo. Onyo jadot jeda, onyo dhormot jeda, ei sodhormo tumi suni no pela. Iyeno tumi ekdige hub bhagyoboti, bhagyoban. Ei je sroddha utpotti guri paccho, desonar proti, kormopholor proti, Buddhor proti, iyeno tomar hub ekkan bhagyo lokkon. Ei je manob kule jormeyo, manob jonom peyo, iyeno hub punyoban. Aro ekkan hoide probojja lab oti durlob. So, ecche hudukko manuj ami 512 hoite 13 jon Bonobhante sijjo ami ono bhikkhu age, aro humi jebakkoi. Hiju hiju muriyo jeyondoi. Tole eto manujo sere durlob iyen hoyede probojje. Ho, so ebar 17-18 koti manuj, ami bana 1000-o no obong aba bhikkhu sromon. Hudu guni nobo. O, ei iyenire hoi diye durlob. Homme. Dadi ei probojjeno je te oi no pare. Ole iyo te no paron. Ek dagi. Otitor punyo bortoman prochesta jodi gore, obosso probojjile te success obo. Te ibere hobar hongotte, ta mada ebe didak do yo odo oi, MA pass gocche, English udi, onekto lega pora poja donne. Changma moddhe abo ukko MA pass non. Bonobhante siyan ekka apsos gotto. BA pass, MA pass, matric pass, sagor oyon Changma. Kintu MA pass nei hoi. Mogo moddhe oyon. Bujoj? Borgor moddhe elak. Te kintu Changma oni Bonobhante Changma jadot jonmeye. Kintu Changmar moddhe ekko MA pass bhikkhu nei. Bujoj? Bhante siyan ekka apsos gocche. Dega jai ekdom mamma lega pora sige nei. Em mamma lega pora jonohitotte lagele hi oye? E? Jonohitotte lagana. Manjotte lagana. Te hongotte prokrito ami manobotte hanguritte ami. E? Tui lega pora sigiyo doctor, MA, BA, PhD obo ja. Tui sidu manjore guri no paribi. E? Ami jenikke gurir manjore lega pora sigi sigi honna gorette sen hon bul olo gora. Bhikkhune jatte manobotte gottone ham. E tomatte joto botte guri ham gottone, ham gottone bhante uni. Sob dik dige nirapotta hoite, punyo joma hoite, so, tarar dara nirapotta guri agon Changmagun. Punyo ham gotte tara lager. Suupodes, sot poramorso dedonne tara. Dige dige berene manjor mongol sadon gottone tara. So eber. Ta je hi lega pora sige sugoi bondi oye ekkan jagat sek. Sara jibon mokko pala eber. Ei mane diyen tinan jagat tara ham. Ekkore bondi. Kaje ei je bondittun mukto ona ar sohoj noi ar. Bondi ole nigili no paribo ar. Ekkerek jelot pore para. Jamin no ole ni ar. Jamin sara nigili no paribo deno. Jodi jelot pore go sai, te motte ebo jelot o puri no thangore. E, emono somoy age. Birat somoy age. Te Buddho hoibar proshno age, te ekko uri pu ejja honne. Ekko uri pu. Amare honna palebo. Te dega jai de, ikko puo, dibe puo, tinno puo no seno. Paccho puo ole yo no palan tare. E? Paccho puo yo tare seri jeye nei. Ado ekda ikko guro abar siyen dole dale porom poson gojjon. Tomare puo no palebo. Tumi mone hojjo more puo boi sebo, jibo sebo. Na, mui siyen bicchon no gorong. Punyo saide punyo, punyo. Punyo thele de, puo jiye tore palebakke. Tui jodi bojong oi, ojat oi, punyo nei oi, hi puo? Hi? Puo jirini ono jande jibonore. Ma bap oleyo. Te mui mone gorong punyo shokti dele puo no lage, manyeyo jan jibonore. Gabur sagor rat no oi tar. Hi? Tenga thele gom akkol obo, tenga poje thebo. Mo no lage puo. Jidu jeda jog oi do. Hi lagette hi? Hi lagette puo, hi lagette bo? E? Tottun jodi punyo thai, don thai, gai gai manuj abuji ondi. Gai gai pale bakki. Dega jai tumi no ojjo, poye jebak, boye jebak, ei jebak, te jebak. O tumi bana punyor upor nirbhor guri thago homme mui. Se haja no ojjo, pudo bobo sebo, bobo sebo, pobo sebo gi, pale bogi. Atte bul sindi. Ei sinteni gotton ene manje duk padon de. Poi sebo, diye sebo. Sade ye hakkon guri dega digi songsarot bazarot eccho para, mai pude, babe pudi. Hone hokke paro hoi hono thik nei. Muri gele ar dega digi nei. Hakkon ye bazarot eja para hoide. Bazarot gele lakh komi no ne tumi. Bile hokke eccho, umule eccho. Hokke jebe ei hakkon dega digi ta pode te, ta pode te. Ei, iye do bazarot eja para, oi hakkon guri lakh pabi, oye. Iye hakkon gop ditte ai. E muri gele ja doge de paro boje bong aro. Ekkene songsarot tui soibar bekkani onitto noi. Bekkani onitto hakko. Ei moholo moddul guri thana bana dukkani bana songsaranot. Te je sugot poribar sele, dugotto mukto obar sele, ekmatro pottan olode gai gai thana. Gai gai thana. Omodo suk. Gai gai thale. Ei bere hongotte gai gai thebatte de hong oye. Bolai. E? Gai gai thebatte oye de. Lega pora an jodi hiyongot hamot lage degoi, dhormotte lage degoi, mane tara dokke sikkito manuj iye upodes dile, hoda hole Ingreji di, Bangla di, mane bidesi hele tara loi hoda honi dhormoan ojolo tuli pare de. Joto sikkito obak, bhikkhu songho, binoy nitiyo palebak, se jagat unnoti oi. Bujoj? Buddho sason juli udede se jaganot. Mane binne ekkan bille ekkan obo. Jiyot Buddho niti paliye thebak. Siyen keoi rod guri di no paribak. Se unnoti jinissan. Jibe rod guri dibar jebo sibe ses obo. Se jaganot. Haje mui bicche gorong hi, gobhir bhabe Buddho sason manile, Buddho hoda dhurile, sodde Bonobhante hoda obab no oi hoyede. Hoyede tumi jodi gobhir bhabe Buddho sason mano, morebo monot age. Buddho hodani dhoro, tomar hono kichu ran no obo, obab no obo. Kintu gobhir bhabe Buddho sason no manile, Buddho hoda no dhurile, obab ta poribo. Bujoj? E tumi jodi gobhir bhabe Buddho sason mano, Buddho hodani dhoro, o gorib hudu gele hobe de. Agede to gorib elo, obab elo, ikke se obabban hudu gelo? Togene sunge ebar. Jurut kadi jabo de se dukkan, goribban. Te age tulonai mui hom je onek tumi sabolombi oyo. Tenga poje erat nei, bada pani erat nei, habor subor erat nei, mane sonman obab nei, ghor bari obo. Haje ini bek tomar je bottoman punyottun or mone horongotte mui. Haje otitot judi punyo thedo, mui holung tumi jonmo ona sade sini pelam. Otitot judi punyo nei, hene tumi jonmo ona sade sini no obo hintu. Tumi so onek sotto jonmo ona sade pach tala, so tala building-ot jonmeyon. Babon, baba ek babor ek puo. Factory-r malik, garir malik, jaga malik, bek tar. Te hono duk guri no par. Ei jonde purbo jonmor punyo. Te jonmo ona sade ready made. Siyen de ready made. Hintu tomar amar do ready made nei. Toma babe ama babe idi bajje de. Gini nije gotte, gotte, gotte sonchon ei punyo oye de. Te mui honge otitor mui punyo gojjong, gari dan gojjong, no gorong mui hobor no pang. Iyan mor prochestattun oye de. Bottomane Buddho putro oyong, porom pujjo Bonobhantere mui gari dan gojjong. Se garit porom pujjo Bonobhante sojje. Ebong bhikkhu songho siyen nitto sotton. Se punyo phole mone honge, ei mui je pelungi. Otitot judi mor thedo, mui do babattun pelung siyen. More do baba di no pare. Hi? Haje mor punyoan otitot nei hoboribo. Iyen mor bottoman prochesta. Buddhor putro ona, Buddhor upodes manana, cholona, Bonobhantere bicchej gorana. Dan goranar phole siyen ei jiyegoi. Ei ghor duong ghor ecche, gari duong gari ecche. Jiyen duong siyen mane obab nei guri ecche sobe. Hi bicchej olo tumi dan. Gorib eba tumi judi huli o. Judi huli ole gorib theba. Ei pede bade heba de bana. Tumi siyo. Changma hoda pede bade no muriba. Pede bade heba. Hintu manye dukke mane somman usu guri hei no pariba. Huli ole ekbe no pariba, nischit. Tenga poje nana obode ogade nosto oi jebakkoi. Hobor po. Tenga poje obode ogade nosto oi jano hittei. Je manuj dan dokkine no guriba, bana bhog guriba, se manjor tenga ekdin obak benga. Benga, benga. Uju guri no pale tenga un, benga guri no tore. Haje poro upogar, bhikkhu songho, gorib dukki, mata pitatte je tenga bei guriba, se punyo bole tarare rokke gore. Nana rog bidittun bajebak, bipod apottun bajebo, dhon sompotti rokke guri dibo de se punyoi. Kintu punyo jekke no guriba, jekke obo, sompotti egoja naj oi jebogoi, naj oi jebogoi, naj oi jebogoi. Siye hundi jebogoi? Nana podedi obo sekke pot, dhon sompotti nosto obo. Puo ikko nigili pare, jiyo ikko nigili pare, mug ikko nigili pare. Ek jebakkoi, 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 sompotti nosto oi jebogoi. Se dhon honodin hul no hebe tui. Hami hocche sigun hoto bojore, jebakkoi de ek maje. Hissu borgot nei, borgot nei. More ekko hoto ba, bhante hono borgot no pei tenga poije. Dijon dijon saguri borgot no pang. Dan no goroni hong. E, holi? E, sigun jano de obade soli. E? Ibile borgot no pang. Dijon dijon saguri hongor sidinni. E? Manye mo hadon de building-e building-e tumi agode se bera goran doi. E? E, punyo no goroni hongor? Dan no goro? Ui, ikko thik age, ikko bedikke. Song song ole de pare de. Milebo thik age, morotto benga. Ei somossa siyot. Sombhabona lage. Helde jiyonne mui dura amattettun. Ei Soitali madagon ui, iye, Pattorghatattun. Tara neng moge je punyoan gottak sat tara neng moge ubosthit thebak. Mane tara jiyot dan gottak sat, tara hamakkai di neng mok thebak. Prarthona gotte tara dine moi goron. Elle jiyone astopik dan gocchon doi, songho dan gocchon doi, Buddho dan gocchon doi. Te ei siyot tara neng mogei aro prarthona gotton. Tara abar mone hoi songho gobar san neng mogei. Bujhoj? Tara ei jabot ja punyo gojjon, tara jodi tattun Soitali abottun ba Soitali mattun jodi alada alada bajet na hoi, tara no dibak. Tara dojone ek somare dibakke. Tara dijonor ikko pocket. Ei je pocket-tottun dojone nigilebakke. Ek somare punyo guribakke, ek somare hi hot jebak tara. Ek somare ebak. Ebong tara porom pujjo Bonobhante gorot tullon doi. Bujhoj? Mote tumi hub bhagyoban, bhagyoboti. Enik guri sombhabona uni punyo gotte ebo hom dekkong hongor mui. Nege muge song song hiyongot jana. Song song dinei je prarthona gorana oi, bor magana oi. Iyeni do hub hom dega jai. Bujhoj? Song song guri punyo gorle, prarthona gorle, bobo songsarot aro lak pabi onnodi. Tara mone hoi aga agi non. Bujhoj? Tara mone hoi aro samnedi hidi lak pabi obar san. Ekda hone, "O bhante, ja lak piyong piyong bere, tate lak no pang para hon." Ekkore agelung hor, agelung, agelung, agelung honne. Ekda honne de, "Ja piyong lak piyong bere, lak no pang para ekkore." Bor magonne. Ekka agelung hor, agelung, agelung. Te do sange tara dine moge aro lak pebo dak san. Jemon Buddho somoy gene Nokul Pita, Nokul Mata. Jekka Bhogobanore pangonne jiye Nokul Pita. O bhante hotte, jenittun duri ei Nokul Mata jekke gabur elo, sekke mogorot tare mui pangonne jiye, iye mogorot tare boanyong. Boanyong duri mui honodin hobor no pang Nokul Mata. Heyedi do pam no gore, no gore, mui diyo pam no gotto. Ar mone mone iye je hikke pam gojje mui hobor no pang. O bhante, ara bobissote mui Nokul Matare lak pang no para. Te hotte. Te Nokul Mata hotte, "O bhante, jekke hotte mui ta gorot boichong. Sekkettun duri mui heyedi tare pap gotte hinikke hobor no pang. Mui di hikke pap gotte hobor no